مرحبا بكم في حلقه جديده ديال 5 مينوت بروبريو. اليوم معنا سي اسماعيل بروبريتير ديال 36. السلام عليكم، معكم اسماعيل 33 عام بروبريتير ديال هاد لا 36 من الدار البيضاء. بالنسبه للاكستيريور اخ اسماعيل، شنو بدلتي فيها؟ دونك سي اون 36 318 اي اس ا لا باز. اللي درنا ليها هو ان شانجمون ديال لا كولور، سي ان بلو افيس كولور، سي ان كولور انديفيديوال كتخرج في لي 36 افيك ان فول باك ام 3 لي بار شوك لي باد كيس لي باغيت ام 3 دي جونت بي بي اس ار سي 090 17 بوص واي سي دي 17 بوص و افيك دي بنو de 235-47 lor ou 205-45-17 goudem. Les rétro? Les rétro, effectivement, c'est des rétro M3. Ou spoiler? Donc, ou spoiler, c'est un LTW, ouais, d'origine. Tabarakallah. Ismaïl, comment est-ce que vous avez fait la préparation? Donc la préparation, quand on a fait l'oula, quand tu fais la pose moteur, deuxième des choses, le passage, le câble d'accélérateur, un accélérateur électronique, ou troisième des choses, le système d'alimentation essence, quand tu as une alimentation 3 bars, on a une alimentation 5 bars. Bien. L'intérieur, tu as dit qu'on a un drôle de zerba, intérieur M3, yak. Oui, c'est un intérieur de l'M3 36 Kamel, qui a un cuir ou système électrique Diallo. Donc voilà. واحد الحاجه غيسولوا عليها الناس بزاف هو البيدجي. البيدجي باش تقام اون بريباراسيون بحال هادي او نيفو موتور تقريبا دون لي 50-60,000، وباش تقام طومبيله كامله كنقول افيك لو بري داشا واحد 150,000 بحال هكا. داكور، ميرسي بوكو. مرحبا.